hear me say, omu do omu we de do omu ani ma ye didi omu atem e buru obi munua ye buru bi eke kan sama ensam ya kire wo mu ye hu say emu bi anya appointment ba actress ne artist na mo je politician na chi na munyi mani mi ehu mo na enkrofo nyi wo mu ani Mame Mao Akwaba Emfa Umbra Ghana Sem TV GH so wofre me adwoa searching ebusuafo ye kwada sorry ya eye actress ya the picture eda screen isu wofre no scenario eye His Excellency John Dramani Mahama appoint no as ambassador to Spain na ensem we beto odwa na Ghana fo bi asom eno mo echeze aban ready I say slay queen for aban creative act for no any omo aban na aba na na Ghana fo bi echere say and say His Excellency John Dramani Mahama say oye nsa de na wanya de crowd kame akoye say Gollywood for no omo high position na Kumawood for no omo de omo moja na mawie me grant interviews akese kense me enim no omo kitchen cooking woman cooking girl na ye nyi say na say Vivian Jill ona no honsem ebeto dwa efa feeding feel honsem a ene beye bebre na Ghana force His Excellency John Dramani Mahama ene Kumawood actors no endi ne ye okra because her appointment or their my casting scenario ade yenti ese na esem no esi Vivian J o dia o school feed ho hwa o yakwari ni yisini ibu Mahama de Kumawood for o ma ya obore bai o musu na ye agati wa kri nyina o mama appointment enya o mo fort o mo party aduane ene asresre Kumawood for ena o mo ya ade o to party afro mo on ba be didi aye o mo ho Vivian J wan wo yanko kwa afaro ho ama o de go transfer school fees na wo ko I stand to be corrected woman yi NDC for your campaign me pa cho mumu bi hu na se a me de me hu no nti obi hu na hear me say omu do omu we de do omu ani ma ye didi wo mu atem e buru obi munua ye buru bi eke kan sama ensam ya kire wo mu ye hu say emu bi anya appointment ba actress ne artist na mo je politician na chi na munyi mani mi ehu mo na enkrofo nyi wo mu ani munyi atenie masa tunhufo wonya hwimfiri manfa ho nkwagimu e ba ye wo mu breye mentiase the same thing an MPP repeat and this mokra mo ya ye west ye wo fa kwakumenu ye nua be ma kwakumenu atenie bi ananse wachi egu na woni nyina ye ndisi ya papa Mahama twani hwe wachikakra bra social media no so omo ye di wo mu atem no wo de sheda ma ni social media minister at least mobile ground floor boy yeah busiafo hey mi ya mashme mi ya mashimi o abusiafo bisamisa de ntia me see anu ameni na media ne swana me hu say ambassador to Spain calcium scenario yeah actress calcium scenario an ambassador to Spain and one I say wow it's mommy with all of this one no your NDC no and what take din and the other hand see on the other on also your Vivio Joloris yeah mommy Vivio Joloris yes school feed in it dear any color them fa and biki Vivian Jill e ka wa bowo even is NDC campaign pa school feed in the mommy emfa ye pese wo ye ambassador ni bi na kala we de what the school feed the mommy kala na be hie o ye pese emfra ma papa bi fa ho ye mpe hits da bi Vivian Jill ofe ni ama na friend say ambassador to Spain no ambassador hey me ya ma sheme say magu NDC agisa no ma ye din no I'm even shocked. Hey, this thing is serious. Wow. Ya shalom cheche busiafo nyina kakra me pese me brisa John Mahama
NDC for me mo say adan democracy no ye twem wo Ghana na chama wuntimi aban be no so sign aban contract de man na wadi sika wo ya MP ana wo ya minister sa obi to mine na se 7 dia. Why didn't serve your brother Ibrahim Mahama onu mpa na ne refi so also tua tax bra wo kra ne ma baga na do ba ye no wo ye panin papa na wo ye panin due matemati nto mani tua ye wanche na nto wo ya to abama president vice president ya to man 3 weeks wa yare over millions ne de akwhwe no oba ma nwene Ghana ho se ma me ne ba ye o mo bla bia ma Ghana masa de yi na de ayi private jet de na ba besu ene wo beduru ya macho enkwa na wa wutirim sama wuntimi de na wo de ayewo di ka suspect wo ne ya kromfa ama prata se ho ama prato nya egbemi wate wona wo se wan sidi nya sika bia enti wo be sacrifice atwa no when was the last time ama prat wo yi sika koto petrol wona wo ye spokesperson edema the vice president of Republic of Ghana when was the last time ama prat wo twa lad be kwampoda obi ade lebi aba mo se enye enkofo anase Ghana fo ahwe so eto aba de tie MPP fo na mo ka se fo lebi no eno sa ko homa sika no eno na kufu do ade hwe free SHS eno na kufu do de ye no marketing na oba no ka se fo sa oba no ba wusi anyafo enti wo de dum so lebi ba na aba be kan already no wo de 40% eto light so Ghana nkasa wo de 4% eto water bills Ghana for nkasa wo sa so dum so just Robin Peter to people enti na misrim na enkwasum na Ghana for usu omu wo ba be ji omu no ene ne say ama prat wo what is ga ato petrol da yesu amumu usubi yesu awu usubi chesa o ye hwe ni mu dwene no wo hwe ntwen na enchen na dwene nti no onyini nyansa wo yo ba I don't want to go hard on you Kevin Taylor kwampo na kwampo wa Jimmy kwampo no asem we ba 3 days today no me hu so aka wasem Kevin Taylor kwampo na na France ro bubu ntaso ton kwampo me hu so aka wasem na wo ba na ye ka asem omu de tax dumso levy me say ukoto 4 liters of petrol e be do 4 cedis so why you know so to 40 liters of a year petrol e be to 40 Ghana cedis we a che adutwam akufaro de no adutwam akufaro de no abro akufaro de no so bebre we ya krono mu kro no Kunat president we e de ade we aba na e kana ma prato to na auto bobo park so scammer we de ade aba na e kana ma prato to na auto bobo park so because of say enkan ye you kwan na say am fan fitira say e kwan tene by fan fitira dia o se kwan enye ama prato trusted you on Trusted you all now the Ghana for ordinary Ghanaians and top petrol won't to be coupons na to ade won't tell do me ano na tena honom me ano pa na tena honom na de mo oban bi ba oye enya mo kanje sa ban dia oye enya ka mi tell ko wajimi ko me hu so aka wa say because wo hu say o ma feli wo hu say ato force and no man no dem enya now about so ko sacrifice ko sacrifice ya me hu so oja filling station e tekiska e the top petrol me hu so oja baby ya toilet atiska e the toilet near hwe adna ma Ghana for ye mu bia ya wase a se bi o ye adwene mo ma ye bresa mumma ye mu ye wo fom no mumma ye bre tu ma nam de mo sofa no nyanje na ma kan egum kwaso mu ne ye ye sofa ne ye bre adana mumma ye bresa o ka jejem PNDC ni supporter ba ba be didi watem because o kan ko ndi atire Kunat president aden na we Ghana for bresa Kunat president scammer o Ghana for bre we president we ona Akufo-Addo aban no maybe atwam na omo cheche scammers abda John Dramani mama ti ona mo cheche scammers na mo cheche scammers o scammer kese waba adena mangana for a bresa mo yi ta abuo mo yi ekabi mo yi lebi bi adeda honom afi o sem de mo fa bi ma mo kura mo de ndese kwapo adutwam obi a mesi obi a on sedi bo ma money no Akufo-Addo pension no obi a on sedi bo ma money no ye on twa ilevio usa on sedi bo ma money a on twa ilevio enkan obi a on twa bet no Akufo-Addo de no levi no enkan over enkan because of